Tu, gdzie dzisiaj rośnie gęsta trawa, dwie dekady temu była wieś. Nazywała się Wrublin Głogowski. Wrublin miał pecha, podobnie jak inne wsie w bezpośrednim sąsiedztwie Huty Głogów. Natruto smoka wawelskiego, powstał smok głogowski. Zieje ogniem i siarą. Truje wszystko, co dookoła jest żywe. Mieszkańców Wrublina wysiedlono. Podobny los spotkał cztery inne podgłogowskie wsie. Ten proces zaczął się już w latach 80., ale bardzo silnie postępował już w latach 90. Ludzie chorowali, pola nie dawały plonów. Środowisko naturalne wokół Huty Głogów w latach 80. było kompletnie zdegradowane. Teraz tylko można wybudować tutaj taki beton, zabetonować i wyszczelić w kosmos. We Wrublinie zostało jedno gospodarstwo. Straciłem zdrowie walcząc z miedziowym kombinatem, mówi jego właściciel. Trwa samotnie, bo nie zgodził się na oferowane przez hutę odszkodowanie za dom. Buldożery należące do huty zrównały wieś z ziemią. Zostawiły tylko niewielki, opuszczony dzisiaj kościółek. W 1810 roku mieszkańcy tej wioseczki Wrublina Głogowskiego wybudowali własnym sumptem ten kościółek pod wezwaniem świętej Heleny. To wieś Żukowice, niegdyś jedna z największych w okolicy, z kinem, bankiem i księgarnią, wspomina Krzysztof Piechowiak. Został, bo nie dogadał się z hutą w sprawie wyceny gospodarstwa. Takich jak on do dzisiaj zostało niewielu. Po 15 osób. No tylko tyle. Nie, bo tu jest 5 gospodarstw. Około 1500 mieszkańców tu było. W Żukowicach ocalał też pałac. W tej sali król pruski Fryderyk Wielki spotkał się w 1740 roku ze szlachtą i stanami śląskimi, rozpoczynając tak zwane wojny śląskie. Pałac widział i przetrwał wiele. Teraz należy do Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa, a to oznacza, że jego dni są policzone. Pod Głogowem powietrze jest już lepsze. Zatrute wioski zarasta trawa. Ostatni gospodarz we Wrublinie niedawno rozpoczął remont domu i pewnie tu zostanie. Wrublin, Albert Bystroński.